Ka toitū tonu te wharenui Māori o Te Kāreti o Rangitahi i Murupara ki tōna tūrangawaewae i te papa o te kāreti. I te whai whakaaro a Ngāti Manawa ki te kawe i te wharenui o Tūwhare ki wāhi kē, nā te katinga o te kāreti i te tīmatanga o tēnei marama, arā kia hua mai ai he kura ā-rohe hou ā tērā tau. Kei te whakamahia ētahi o ngā akomanga o te kāreti mō te kura hou, ana, ka noho a Tūwhare ki tōna nohoanga o tēnei wā nei. Ana, ka kōrero tahi te Tāhuhu o te Mātauranga me te hapori e pā ana ki a Tūwhare me tōna ahunga ki hea hei ngā tau e tū mai nei.